هذه كانساس سيتي. يعني هذا غير un petit peu، هذا غير شويه تاع les Algériens استنى في l'aéroport et tout، واللي غادي يجوا كاع من les États. يعني vraiment 1 2 3 viva l'Algérie. انا جزائريه من وهران ومن الغرب الجزائري، نمثل الغرب كله. Je suis chef. I am so excited. أنا فرحانين بزاف vraiment أنه l'équipe nationale جات لهنا. C'est vraiment c'est un honneur. معليش، sorry. أنا راني هنا في les Kansas City ça fait 36 ans، 36 عام. يعني الحمد لله، vraiment مدينة هايلة، شعبها تاني هايل و les Algériens كلهم. Bien sûr, je suis avec بنتي سلمى et Sajida. She is a teacher and she is finishing her study in KU. Okay. One, two, three, viva l'Algérie! I have four girls. زوج. One, two, three, viva l'Algérie! الحمد لله. عندي بناتي تاني واحد اخرين حتى هما. الجزائر vraiment c'est في القلب. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. and شكرا بزاف، merci beaucoup. يعني شرفتنا وغادي يشرفونا كل الجزائريين باذن الله. C'est très gentil vraiment. الله يخليكم، يبارك فيكم vraiment، والتوفيق للجزائر ولل l'équipe nationale تاعنا، وان شاء الله يشرفونا يا رب العالمين. 1 2 3 viva l'Algérie. Non, ما شاء الله، vraiment c'est come come come. 1 2 3 viva l'Algérie. 1, 2, 3, viva l'Algérie!